Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos y atrobe compartiendo cu bosan un programa interesante, un programa di cual nos a bay purba di haña e cantidad di informacion mas tanto posibel di un persona cu sigur Konosé e materia di kual nos ke papia di dje awe. E tin di haber ku enseñansa, aunke nos no ta bai papia direktamente di e aktividat, aunke mi ta kere ku si, bo sa, na final nos a bai hòrt un pida, pasobra mi sa ku tin hopi kos di papia ku nos invitado, señor Sidney Bicho Justiana, dosente, sindikalista, ki mas mi por bisa? En fin, awendia Director di Stichting Financiering, en fin, mil y un cos cu Sidney tin den su CV pa comparti cu nos. Don Sidney, masha danki pa acepta nos invitacion. Danki pa ti. Señor Gruber, danki pa invitacion. Semper na cas, ke mi ta sinti mi na cas. Esa bon, great. Bicho, un cos cu tene mi preocupa ta e avance Deskabeyá di e penetrashon di retnan sosial su kontenido, no di retnan sosial komo tal, nan ta wèlkòm, pero e kontenido ku nos ta usando na Kòrsou, e fasilidat ei ku supuestamente mester a bira un di e avansenan mas importante pa humanidat, de echo e ta. Pero tambe ta treciendo un cantidad di cos cu no ta depende di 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 e doñonan di di ni Facebook ni TikTok ni nada dje con ta depende di esun cu ta us'e. Anto nos tin un na Corsou un costumber di di kisas di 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 tacha nos mes cu nos mes di haci nos mes ridiculo. Un ku otro, ataká otro i e kos di mas tristu ta ku mayoria hende ku ta okultá su identidat tras di un un fake page, una página un página falsu ku nòmber falsu, anto e ta un manera di benta piedra skonde man no i hopi di nan ta tresiendo konfliktonan serio den nos komunidat. Awor no por imponé un reglamentashon riba uso di retnan sosial. Sí. Nan ta bisa ta cortando libertad di expresión, etcétera, etcétera. Pero lo mester bin un, un manera sí, sea pa concientizar riba uso di rednan social, lo cual ta sumamente difícil, pa bo concientizar mundo cu nan no mester horta, cu nan no mester, ta, ta difícil. Ki, ki bo ta pensa di punto? Bo sa, ora bo invita mi pa e actividad aki, m'a pensa Wespin 88. M'a cuminsa traha na Si mi prome augustus na Westpay 88 anto ta tin un meneer piskadó, si mi ta Manchi su nòmber ta ta. Anto e di mi, Meneer Justiana, bisa mi un kos bon ku hende sabia invitá, inventá na e mundu aki. E tempu ta na nobenta, e tempu, no, den aña ochenta e palabra fax a kuminsá. Exacto. Mi di kuné, kon Manchi ke? Da mi un kos bon. Di por ehèmpel, dia nan inventá dinamit. Tabata pa kibra kamindanan, kibra kos pa traha kaminda. E di meneer, no esei pa mata hende. Tema komo de ke gai kos a pone un preis, pasobra bo anchi ta dje bon prepará ei, pasobra Nobel, kòrda Nobel a bin ku dinamit. E ora ei, mas duna un par di ehèmpel, antes el a bisa meneer Justiana, kada un ta wòrdu usá pa malu. Ora mi a keda kies den mi bisa meneer un kos, no te kos ta malu. Te hende tras dje kos ta mal. Anto si bo ta desaroyá bo ta repará bo ta usa un televishon pa informá, pero bo ta usa un televishon por ehèmpel pa difamá tambe. Bo ta usa por ehèmpel un telefòn pa e bèl bisa tende tin kandela. Pero bo ta usa telefòn pa pone un alarma falso ku tur e ta kore bini na loke nan sosodé. Dus e problema no ta e medio sosial, e problema ta e hende ku ta kohe medio sosial anto e ta us'é na su kumbinensia. Anto na su kumbinensia ke miti ora eduká, tin ke men forma i na su kumbinensia ke men mal informá i sigur kambia patronchi di pensamentu. Dus atrobe e e e e ta bai pa e kos, ta bai ken ta para tras di e kos. Prome ku nos kuminsá e programa aki, nos a papia over di por ehèmpel novela di ántes. Nan ta kuminsá tende, ántes di novela, ora mi rende gordo ta kosinero e ta. Ora un hende di koló pretu ta shofèr òf bandido ta. Anto te nan di mas nèchi ku tin te ofròl. Dus ki ta pasa den un peli ora e pelikula òf e novela ei tabata krea un prototipo di ta asina e kon mester ta. Si bo mira pelikulanan di kòbòi na chikí mi ta taña indiannan ta robes. Despues ora bo wak e historia e indian ta e kòbòi. Dus anto e nan ta yama kara pálida. Dus ki ta pasa hopi bia e medio ta bon bon. Ken ta usa e medio ta dolo di kabes. Anto na Kòrsou bo ta mira e hopi kla na Kòrsou, pa Kòrsou dor ku mi ta ta na nivel internashonal, basikamente na nivel internashonal tin un par di ta usa e kos aki pa fomentá mas mas yudansa, otro ta foment'é pa echa baina. Ya, ya. Awor nos tin desaroyonan resiente masha lamentabel den e sektor hubenil, den e sektor di nos muchanan ku ta kursando estudio, ku ta un hóbennan ku mester ta pensando den su desaroyo personal, den su den su futuro profesional, sorry, i kisas ku orientashon no solamente di di su dosentenan, pero ku un bon base, ku un bon fundeshi for di su kas. I esun ku no tin ruman ta haña na skol un kantidat di ruman. Juist. Pasobra mi ta kòrda ku ántes tempu mi tabata bai skol i den tur e nivelnan te hasta universidat, bo ta haña bo ku un grupo ku ku ta sostené bo si bo ta den un problema, ya sea den e den e aspekto mismo di skol òf kualke òf bo ban serka bicho pasobra tin tal kos, bo sa. Pero e asuntu awendia di, di, di un enfrentamento constante, di bringamiento frecuente den e areanan di skol, um, ya, te hasta e mal, wak, ti, por ehempel, mi tin un duda di algun luna pasá, ku ta tin un, un, un problema na un skol, i nan a bisa ku e maestro tabata sintá ta chat of tabata. Pero otro hende a bisa ku no, e maestro tabata yamando e mayornan of yamando polis of yamando ken. Ami no sa, mi ta tei. Pero bo ta mira ku tin dos bloke ku a traves di e resultado di rednan sosial, pasobra ta un potret ta keda publiká of un video, ta emitiendo un huisio ku niun hende sa ku e ta bèrdat. I te awe nan sa ainda ku ta bèrdat. Bo ta komprendé? Awor, e problema di di bullying ku no nesesariamente ta direktamente relashoná ku ku rednan sosial, pero ku te hasta tin estudionan tomando lugá di pasobra bo ta hasi bullying riba rednan sosial tambe. E ta causando un un consecuencia cu kisas semper tabata tei of nos tin un nivel mas alto awendia. Y yo bo cu tabata den enseñansa Bo sa, semper. bo sa, mi ta bai cu bo un tiki, un tiki mas patras. Abo ta corda sigur, habia un tempo un pelicula cu yama Porky's. Sí, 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 sí. Porky's, anto Porky's ta mustra bo con e muchanan di high school y college ta bai n'e lugar di porky's aki pa nan mira strip. Anto kon porky's tabata eigenlijk hasi uso di e nesesidat dje muchanan aki via dje e mundu ei. Wak, ku porky's a start un otro manera di eduká nos muchanan. Pasobra nos ta olbida ku pelikula, novela, teater ta un patronchi masha grandi ku ta influenshá edukashon. Anto despues Porky's a bin hopi dje tipo di peliculanan ei. Den Porky's ta tin e mucha suf anto e mucha tof. Den Porky's ta tin con mi ta tenta e mucha y bis'é mi ta pusta bo cu bo por haci e cos ei. Ke ben nos cu ta trabaha e pelicula ei no ta comprende cu e principio di bullies a cuminsa den e tipo di filmnan ei. El a bira pio den Mean Girls. Dus anto e ta sigui bai. Wak. Atrobe e manera ku e mucha ta wòrdu tentá pasobra nos ta tenta otro semper. Semper, si, Semper ta tenta otro, pero e tentá no ta ta un tentá pa bisa pa mi kibrá, e ta ta un tentá pa prèt. Anto mas bo rabia, mas bo ta bira. Anto ora ta tin un shofèr bus, ora den mi kab'é repchi, e hòmber ta bira un kos ku ta sirbi. Anto dor ku e ta zundra, e ta hari. Awor, den e ultimo 30 aña aki, si, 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 den ultimo 30 aña aki. Bo a ripará ku e tentamentu no a bira pa nos pasa prèt, el a bira pa mi por kibra bo, pa mi por mustra bo ku mi ta dominá bo. Abo ta di banda abou, abo ta di banda ariba, abo ta boneriano. Pasobra nos ta hasi, nos a zundra, bo sa kuantu chiste no nèchi nos ta hasi dje boneriano? Sí, sí, sí. Mejor ku nos na de de gocho, de los andinos, Juist, de gocho. Juist. Bo a por ehempel, e di Pinal del Rio di Cuba. Dus, ki ta pasa, awo bo ta ke e ta zona leuk, pero si mi tende tur venezolano ta tal, tur venezolano ta tal, den mi edukashon, mi ta kere esei. Si den bo kas, no, abo komo hende hòmber ta sa, hende muhé no tin nada di bisa. Hende muhé no tin nada di bisa. E yu ku bo tin yega skol, Ora mi rifa for e skol, mi sa, pero e for di nada bisa. Entonces, ki ta pasa? Hopi bia nos ta balotá e kos ei. Anto e tentamentu ku tabata leuk a kuminsá bira un kos kaminda mi ta kibra Gruber. Anto ora mi kibra Gruber, ami ta bira e bòs di klas. Entonces, ki ta pasa ora ei? Nos ta mira kiko ta pasa, nos hendenan ta mira unda e ta bai. Anto na nobenta. Un dje par un par shòk a dal mundu ora e studiantenan a drenta skol tira. Pero e tema nan di ta skizofreni skizofreni nan ta. Anto segun hende ta studiando Unicef a bisa bo sa laga nos kuminsá investigá e kos aki vooral dor ke ta pasando bou di hubentut. Mi ta bolbe bai pasobra seka bo meti maki bai mi ta bai Paulo Freire a bisa. Refleho di bo komunidat ta bin bek den skol. Korekto. Ke mes si bo komunidat ta den armonia, skol ta den armonia. Pero si bo komunidat no ta den armonia, skol no por ta den armonia. Ku skol e ta papia di hubentut. Ku bo komunidat e ta papia di bo adultonan. Anto si bo ta mira bon aki, rònt mundu Hendenan ku tin tin ki dirigí, nan manera di dirigí no ta elegante mas. Ai, grupo ta venezolano, bicho ta yu Kòrsou. Dus ke a pasa? Nos ekspreshonnan a kuminsá bira pa mi kibra Gruber, mi por kibr'é mas ku argumento, e ora mi ta kibr'é ku su orígen, ken su wela ta ta. E kosnan ei no, Hernan, poko poko a integrá nan mes den nos tentamentu. Anto ori, si ami ta un gai tòf, anto mi barika ta muchu grandi, mi ta bai seka un otro gai tòf ku tin tipo, anto nos ta kuminsá tenta. Pasobra ori, mi ta tapa e kompleho ku mi tin. Si mi ta un mucha, anto mi mayornan ta pudiente i mi mayornan ta bisa mi ku mi ta mihó ku tur mucha. Anto bo tin ki selektá bo amigunan. Dus e ora mi ta kuminsá mustra bo poko a poko ke esei ta mucha kèns. I sigur si e mucha kèns ei tin mas abilidat ku bo. Anto e bullying a kuminsá bira algu normal. Pero the American way of living, pasobra nos ke sa ku nos ta biba nos bida. E manera ku Hollywood, e manera ku novelanan latino a siña nos ta. Tende, na final, esun ku ta gana ta esun ku tin mas sèn, mas poder o mas influensha. Korekto. Anto di mes e mucha ku ta bully ta bisa, o mi ta Martin o mi ta Klavo. Laga mi ta Martin. Anto e ta klaba, pasobra e sa bon riba ken e ta klaba. Por ta e sa ku Hernan ta poko tòf, e ta e dos laatste ku Hernan. Dus e ta bira amigu di Hernan, anto nan ta buska Bicho pa bira e víktima. Edukashon a hasi un fout, den enseñansa nos a hasi un fout, pasobra nos ta korelá muchu desaroyo mundial ku desaroyo di edukashon. Dus e maestro di skol, ku dicho sea de paso, tambe por ta ta un bully ten ke ta bai skol, òf ta un mucha ku a wòrdu di bully ten ke ta bai skol, e maestro di skol ta lanta ku su kompleho. Anto si e ta ta un bully, e ta bisa, ay, ta normal e kos ei ta. Si e ta ta un hende ku ta wòrdu di bully, tin ora e ta bisa, bo sa wèl, abo a sufri, laga otro sufri. Tambe. Entonces, bo tin un reakshon sikológiko ku nos yu no ke diskutí na drechi riba dikon bo ta tenta. Bo ta tenta pa un motibu. Anto awor aki, el a mihó pasobra mi ta drenta pelíkula, mi ta bira tentadó, anto despues mi ta bira un fròl. Mi ta bai den historia, pasobra abo ta un homber di historia. Gris, no? John Travolta ku su team ta ta Vaselina. bandidonan di marka mayó. Sí. Gris a mustra bo kon banditonan di marka mayor ta pone ku Sandy, ku ta un mucha ku ta supos di normal, ta kambia su aktitut, e ta kaba den fiesta bistí a la bandido pa mustra bo you better shape up. Dus ki mi ta splika bo? Ke ben nos no ta ripará kon poko poko ta splika tur mucha pa bo konta bo mester ta traha duru, bo mester ta siña duru, bo mester ta tòf. Sí, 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 sí. Mi, mi sa ku ta bai muchu bui. No, no, no. Anto ki ta pasa Precies. nos ta den stashon, ami ta kèns, m'a bira meneer di skol, mi ta kèns mas. Anto mi tin ki sòru pa hende mira mi ta kèns mas. Anto, dus e efekto ki ta un efekto ku pa bo par'é bo komunidat mester para ketu. Sí. Anto, bo komunidat no para ketu pasobra si mi mira por ehèmpel kon Hollywood a a introdusí Oscars no. Si bo mira e introdukshon di e e meneer di Oscar, mi ke el a tenta tur hende ku ta tin aden. Sí, sí, El a sí, hasta sí, sí. papia di di órgano seksual di un hende aden. Sí, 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 Anto sí, nos sí. ta bati man. E introdukshon ei dos aña pasá pone ku Chris Rock a hasta wanta. Sí, Ke sí, sí, lo sí. bo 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 anto e pero nos ta masha normal. Si bo mira e late show nan e e e kosnan dus wak e bullying aki e ta un efekto ku mas bisa un bia pa Kòrsou por ehèmpel tur ta tres ministerio mester bai banda e otro. Edukashon, enseñansa sorry sosial i hustisia. Hustisia no pa reprimí, hustisia pa bo kuminsá bisa tende kon mi ta hasi mi análisis, anto tin fondonan di hustisia ku por ta bo tin ki ingeden paso nos maneho no mester ta represivo òf kurativo, e mester ta preventivo. Awor si den komunidat e kasa bisa ay nan ta bully ha nos keda papia esei sin bay wak e origen nos ta keda mishi ku un herida superficial sin bay den e profundidat. Mi ta bisa por ehempel poko dia un hende bisa mi bo tin papia over di bullying awor aki tin un minister ku ta usa Facebook pa bullying mi di boso ami sa ami sa ke ultimo binti aña aki politikonan a bully pa nan voto. Sí, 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 sí. E laga nos miti ku nan te ta tin un ku yama bai gaña baka. Sí, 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 sí. Ta un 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 kampaña ta trata. Ke mi wak, ora bo bai bisa bo ku e un insidente, bo no por ku e insidente generalis'é. E hende un dje nan ku haña mas voto e ultimo dies piko aña aki, El a el a gana elekshon dor di papia konan djasabra horibel di otro hende tòg. Awor si mi lider ta hasié dikon ami no por hasié? Kòrda bon, mi no ta bisa bo ku e ta ni bon ni malu, Mi ta mi ta komprendé. bisa bo e proseso ku e mucha kana den La dje. realidat di loke a susedé. Juist. Anto sientífikamente a probá ku un mucha ku sali di un famia kaminda e tata ta por ehèmpel agredí e mama, sea verbal òf físikamente, tin un chèns grandi ku e ta hasi meskos. Sí, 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 Bo bo ta sí, wak sí, dus sí, sí, ki sí. ta pasa ora mi ke papia di kon mi ta atendé koki, mi mester bin atendé dor di bin ku yen programa, ban bali na Brionplein, ban duna otro paso. Se ko'i ta e introdukshon. Sí. No mester bai abou bisa Di kon bicho ta hasi e kos ei? Anto nos niun ke hasié pasobra ora di ora nos a mira nos mes den spil ei. Sí, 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 sí. Wak, e kos ta asina, e liña ta asina fini, no? Juist. Mi, mi, mi ta pone un ehèmpel kortiko de, de algun eksperensia personal. Um, ami sa kore motorcycle, mi kiko, obviamente, dia mi ta bai kore motorcycle, ben solo, mi ta protehá, mi tin, mi ta bisti glas skur, uh, si mi tin un flanel, manga cortico, mm -hmm. so, un, un manga pa evita paso solo inter sí, dia sí, sí. de bosa, bo digo proteja. Si mi vest, mi ta preparando pa bai, mi nieto nan tabata quedando cerca mi. Mi nieto tabata chiquito, bisa 3, 4 años, hoy día ta felizmente na Rodolfo caba cursando estudio, pero e tempo y Mi ta preparando no, e man, bai un manga di regalo ku ta, Sí. ku ta imitacion di un tatu. Sí. No? Anto m'a bisti mi kos, ta, no m'a bai despedí nan, mi ta bai yendo, un djadumingo mi ta bai kore mainta, nan ta lanta, el a keda wak mi, anto mi ñetonan ta mucha ku su mama no ta laga nan ni wak pelikula di violencia, Ujú, e ujú. tempo tata Sí, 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 chikitu, sí, sí. nada, no ta permití. Anto bisa mi di unda e mucha a saka e ekspreshon e mucha chikitu, el a keda wak mi djariba abou asina. Opa! Pareces un criminal. Sí, sí. E palabra i di unda e mucha sali kuné? Pasobra bon, den e películanan e bikersnan Tu ta ta mala hende mucha. mala mucha. Sí. Anto, por ehèmpel, tin un biker ku dor ku nan a sekuestrá su ñetu i mata e ñetu, el a organisá henter un grupo di biker ku ora nan tende ku un mucha ta pèrdí, nan ta move. Sí, Pero sí, wak, sí, sí. dor ku e e ta e prototipo, wak, Sí. nos ta generá prototipo. Hollywood ta hacié, awor aki bo a pensa cu Bollywood cu ta esun di India te cambié la keda mesun cos. Sí, sí, Paso sí, sí, sí. mi ta bende, enton e prototipo ta afuera bo ta riba promer. Sí, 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 Anto sí. si bo tin barba Sí. cu bo helmu ta un bandido bo Sí, ta. sí, sí, Caminda sí, sí. ta un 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 hobby bo ta usa. Sí, Awor sí. tin ta us'é, haci uso di esei tambe pa echa baina. Dus e mu wak nos ta generalisa dje tante no ke ta increibel. Wak ami ta corda dia nos tabata chikitu. Bo ta bisa, tur hende ku ta papia, tur hende ku ta papia spañó ta prostituta. Asina bo ta tende. Awo, un meneer amigu di mi tata, su kasá ta papia spañó. Ami ku mi boka grandi, mi di ku mi tata, dus esei tambe ta prostituta. Ke mi awo bo sa, pero kòrda mucha chikí bo ta no. Anto, wak, pasobra nos ta balotá. Mi amigu, e influensha ku tipo di ekspreshon ei tin. Mi ta bisa un par di nòmber sumamente kompliká den e komunidat, den nos mundu aki. Un guy manera Donald Trump, no? Bo por, si bo ke bo ta ador'é, si bo ke bo ta bo ta odi'é. Pero su manera di hasi politica a bira e grosso modo di hasi politica si ho. Sí, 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 sí. Mi ta conta ripara e cos ei. Sí. Ta tin un tempo nos ta tin un meneer cu yama Duterte na Filipinas. El a el a ha kibra hopi e mundo criminal, pero desei el a pasa pasobra ta tin husto ta tin paga pa pecador. Un cos cu mira nos ta admira masha hopi ta Comuna 13 di Medellin. Bo sa si kon Comuna 13 a bira loke ta awor si no? Uribe a bisa te nashonal e gangnan ku ke dominá e tipo di barionan ei, el a pone un ora, despues dje ora ei bo no mester ta riba kaya. Tur loke ta riba kaya mi ta dando un señal pa bai òf mi ta eliminá. I no ta eliminá a eliminá e gangnan ei no ku flor. i ku brasa ku plomo. Dus wak, ora Loke Bukele hasi awor na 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 Mes kon ku Bukele hasi. Awor ora bo bisa mi tende, mi ke bai kambia e patronchi, e manera dje figuranan ei ta bai un ròl si no. So Bukele bisa te tur hende ku tin e e simbolo di gang bai sera. Awor, nos ta gos'é. Laga un mandatario di Kòrsou bisa koe, bo ta tene derecho humano. Dus ki ta pasa? Dor di e kos aki, kada bia ku nos ke trese kambio, nos ta manera skisofren. Nos ke bai shelu sin muri. Bon por. Anto, p'esei ora bo ta papia di esun di bullying, atrobe mi no sa kiko pasa. E hoben na Radulphus i manera direktiv di skol katoliko bisa tende, duna e mayor ku e hoben e chèn nan privasidad eens. Mi ta bisa bo si e manera di tenta na skolnan, anto ami mi ta traha, mi ta traha por na ICUC, Brionplein, òf na SSC Brionplein. Si bo mira kon e hobennan ora nan yega den Brionplein, kon nan ta komuniká ku otro, nan manera di komuniká ku otro ta agresivo. Loke bo ta, awor por ta atrobe e ta ni agresivo pa nan, pero e ta agresivo. Un bia un mucha Pa nan ta normal. Un mucha homber di mi, meneer mi tin un bestia no meneer, un bestia, mi di bon, ta ki tipo di bestia? Loke ta su frei. E mucha mi ta un tiki haltu. Mi di komo bo yama un frei pe? Pero ta ta e ekspreshon, anto E ekspreshon aki mi amigu nos tin den nos tin den kantikanan di rap mi ta spera un rapper lo papia ku mi pero nos tin tambe den kon e pelikulanan ta mustra bo e palabra bay no na ingles e ta wòrdu usa te pas en on te pas anto den un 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 esena seksual mi ta bisa bo you are my ke men awor e mucha ku ta bira ku bisa bon mi tin ke hasié. Sí, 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 Wak, sí, sí. ke men e kos aki ta solushonabel, pero promé ku bo solushoné, bo mester bisa tende kon profundo mi ke bai. Paso pa mi solushoná e problema aki, mi mester bai hopi profundo, si no e ta afektá o mi yu, o mi nietu, o mi mes. Anto ei Hernan e forsa di e komunidat aki ta atrobe bo parti. Bo tin gobièrnu, bo tin komersio, bo tin ami ta yama grupo sosial ku ta mundu sindikal, grupo sosial. Si nos un bin pa bisa e kon leu nos ke bai i kon leu nos por bai. Pa nos di malu grupo nos ta den un aña di elekshon. Un aña di elekshon ku argumentonan sólido no tei. Dus, mi tin ke buska argumentonan no sólido. Ami ta yam'el e époka di hende preokupá. Pasobra tur hende ta publiká den korant, Kandidato tal ta masha preokupá pa tal kos, e ta masha preokupá pa tal kos. Pero e preokupashon ei durante kuater aña nan no hasi nada. No. Nan no ekspresa nada, nan no a lucha pa esnan responsabel pa drech'é. Awor aki e preokupashon ta bin afó. Wak, mi ta kòrda dies aña, no, mi ta bai mas leu, na aña 2006 segun mi, segun mi ta 2006, mi tin wak bon, ta tin un mucha hòmber, hopi hòmber skòp di por e skol, ta tenta, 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 un meneer di skol a tèkele, tap, tap, pone abou, so no ta por mas. Su siguiente dia, un ruman dje mucha drenta den klas dje meneer di skol. Mi no ke punta ki mishi a drenta. Den klas meneer di skol, el a pone su man na su saka di dos kobata asi. Òf bo ta bai na rudia pa pidi mi ruman despensa, òf mi ta tira bo. Awor bo sa kiko i ke mendi pa un dosente, anto un dosente tòf. E di mi bichi bo a pensa, imagina bo mi bai hasi algu, nan bai tira mi, mi por muri, mi yunan ta keda sin tata. Pero nan por tira den laria, un mucha den e klas aki ta fayesé. Dus e manera bai na rudia, mi amigu, pidi e mucha despensa. Nada no sosodé. E sindikato tin di dirigí nos a bai wèlga i nos a eksigí pa kuminsá pa pa tackle e tipo di kosnan ei. Mi ta kòrda tempu nos a logra ku VKC ta kore kita mucha ei, pero e koe despues di kuater sinku luna no, gewoon e ta bai na òrdu di dia. Pero e ora ei nos a bisa e tempu ei, anto wende bisa no bis'é, segun mi ta señora Dendial ta ta gezaghebber si señora un dia e kòke yega serka. ku ta bin sea un tiramentu den ku skol òf ta bin sakamentu di revenge otro kaminda. Pasobra e tempu den ora bisa bo den pousa bo kohe awa bo ta sinta pero no por ekonomi nos ta tira. Pero awor aki si nan bisa bo asina aki eliminá nan ke eliminá bo. Anto Merka ta un ehèmpel Uvalde Europa ta un ehèmpel e ehèmpelnan ke tipo di bullying nan aki si bo no Kontrolá nan na drechi, te un momento ku gewoon un mucha su kabes ta bòltu òf un mayor ta mira kon su yu ta sufriendo, antes sa ku ta bicho ku grupo ta hasi kos aki, e ta bin, e ta lus ta paga, anto nos tur ta yora malai. Ya, ya. Nos tin, nos tin ku hasi un pausa, bicho, pa nos kumpli ku algun kompromiso. Bo a menshoná dos kos importante, ku ta e rappernan i bo a menshoná tambe e parti di, di, di prevenshon, no? E, e aspekto preventivo. Ora ku nos bini bèk, mi ke analisá un tiki e, e, e parti pa nos bai e ora ei den e análisis di Kiko nos ta hasiendo? Pasobra mi tin un, un, un persepshon, por ta, nan ta bisa entre, entre persepshon i realidat tin un gap. Awo, um, nos no ta aktua preventivo. No. Nos ta, nos sa ku tin un kos, i pa un ehèmpel, ku no tin nada di haber ku loke nos ta papiando, refineria. Nos tabata sa ku eh, 2019 lo bai yega un dia. Nos no hasi nada, Te despues ku e kos a kaba. Awoki nos ta koriendo kabei gai. Esei ta djis un ehèmpel di nos estilo di kondukta. Anto nos sa ku tin diferente riesgo ku nos tin ku prevení, anto nos no ta prevení. Pero ta kos di per secula seculorum, ku ku semper ta asina. Nos ta warda ora e kos sosodé, anto e ora ei nos ta bai buska solushon pa e no ripití, siendo ku nos mester kana su dilanti. Pero laga nos kumpli ku algun anunsio djis nos bèk. At'é! Awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta komi ta hasi luna mi di bai dokter. Ai bo Squidi, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Señora, nos a continua cu mas. Nos invitado awe, señor Sidney Justiana, y nos ta papiando eh, de tópiconan cu tin di haber cu nos enseñanza, quizás no de un forma directo, pero cu ta encerra e ambiente ku nos hóbennan ta biba awendia den un di e prosesonan di bida ku nan ta pasa hopi mas tempu ku ta na skol. E bullying ta tresiendo konsekuensianan i kisas tin indikashonnan ku e por kuminsá eskalá. Nos ta hasiendo algu pa evitá? Awor ei señor Justiano a menshoná sektor privá, gobièrnu, tal, ministerionan, entidatnan, plataformanan di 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 fundashon, ku yama e kosnan di skol katóliko, skol protestant, tur eseinan ta yamá na sinta huntu i analisá e situashon. Pero promé ku nos kontinuá nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon dispuesto na duna bo un servisio Konfiabel, ku ta kisas e parti mas importante. Konfiabel pa e usuario, e kliente, pashènt, kon ku nos ke yam'ele. Konfiabel pa esnan envolví den e kadena di kuido, ku ta rekerí tambe di resultadonan. Pasobra hopi biaha e e tratamentu di un pashènt ta kuminsá despues di e tèst di laboratorio. Ta p'esei bo mester sinti resultadonan konfiabel i ademas ku un vishon, ku un un filosofia di trabou fleksibel. I ta p'esei nos ta duna bo e oportunidat di hasi uso di nos servisio rònt Kòrsou, pasobra nos ta tur kaminda. Ademas, nos ta den nos ofisina prinsipal i tambe aya na Josiweg te ku diesosor di merdia djasabra. I si bo no ke bini serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Nos a bisa si bo no ke bini, pasobra e servisio ta asina amplio ku no ta nesesariamente ku bo no por. Si bo no ke, bo no ke sali for di kas, nos a bini serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, esun di pueblo, esun mas dushi. Dikon mi ta bisa esun di pueblo? Wak, supermarket rond mundu ta bende kasi mesun kos. Pero e aspekto mas importante den un supermarket ta e servisio. I einan Bon Bini Supermarket ta pone énfasis pa duna bo e mihó servisio, e produktonan di mas fresku i e atenshon ku bo ta deseá ora bo ta bai hasi kompras den un supermarket ideal pasobra Bon Bini ta bo kas. Na nomber di Sambil, Sambil preparando nos final di luna, pasobra ya luna aki a kuminsá buska rumbo pa kaba tambe, aña aki a kuminsá bai lihé. Anto nos tin e preparashon pa e siman aki, nos ta den pleno temporada di nos selebrashon di Seú, ya tur kos ta den preparashon i Sambil tambe tin un kalendario di aktividatnan destiná pa duna bo e mihó okashon pa bo pasa den famia, ademas di e preisnan fabuloso di tur nos tiendanan i nos restorantnan den food court. Nos tin e dia pa nos grandinan, no lubidá, i nos tin un kantidat di sorpresa. Check riba Facebook page di Sambil, pasobra Sambil ta hopi, pero hopi mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde hibando e imágen di Kòrsou rònt mundu pa loke ta trata mundu di negoshi i espesialmente di zona franka, free zone. Nos tin nos zona franka na Hato i tambe den Haf pa asina duna bo e oportunidat di integrá e mundo visionario di negoshinan internashonal. Nos ta number uno den nos region pa importashon i eksportashon i nos Parke Industrial aya na Brievengat, Curinde dunando un apoyo grandi na nos economia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a continua. Señor Sidney Bicho Justiana acerca nos. Nos a laga dos interrogante. Eh, ni siquiera mentira vista riba algún tema ku quiera trata ku Bicho. Por su conversar ku Bicho Justiana ta un cosa apart. E conversación ta bira así de interesante y dushi ku. Pero um, nos a papia di e rappernan, Bicho. Tur hende ta kritiká ku e rapernan ta kanta palabra malu. Ami mes a bisa poko dia pasá dikon den tur videoclip mester tin humamentu ku kiko ku kiko. Mi sa ku ta imitashon di patronchinan di afó, pero si bo ta mira e mas grandinan ku ta birando milionario ya nan no ta usa e konan. Ke men e ta ya e ta nan nan eskoho. Pero serka nos na Kòrsou, meskos ku hopi di e triunfadornan di e mundo di rap, di di reggaeton, di tur e kosnan, gran mayoria di nan tin un historia su tras. Ku awendia te asta hopi di nan a bira religion di misa tal, di misa kual, nan a arepentí di loke nan a hasi. Ke men nos ta sinti, ami ta katalogá dos dos sentido. Uno, Di esnan ku ke hasi letra, palabranan, aktitut, video pa hala atenshon pa un e ròl di esun mas tòf, siguiendo prototiponan, pa usa un palabra ku dicho usa un ratu pasá, òf esnan ku realmente tin un historia masha tristu su tras. Kaminda e kantikanan ta un grito di desesperashon, di violensia ku nan a pasa den, di deskuido, di falta di amor. Pero nos a pensa algun dia ku e grupo ei tambe ta un grupo ku mester di oido, ku nos mester duna atenshon. Kon bo ta mira e parti ei? Wak, segun mi, ora bo mira kon rap a kuminsá tabata e e e gritu di e hóben salí den gèto ku tene wak mi. Wak den ki bosan ta hinká mi aki? Kon mi ta yuda mi mes? Mi tin buska mi mi rais. So, mi ta pone e rap tòg tin hopi del a kuminsá. E ta di hopi semehansa ku e regnan ku ta ta reglanan di protesta. Problema ta ku atrobe hende, no? Bo ta tin ku ta hasié, bo ta tin bisa mi a bira gangster rap, anto bo ta tin ku bisa tene kòki ta sè mi ke saka fidje, punto. Anto wak si bo bira bisa mi ta den un DJ Kool Herc segun mi ta ta un dje promé hendenan ku a bin ke kos ei. Wak, pa mi e problema atrobe no ta e rap pasobra mi por rap splika bo kon bo bai skol i bo a logra masha hopi mes gana masha bisa mes pero mi por rap un salsa violento ta si pero mi por rap ta bisa bo si ayer mi a topa kiko e kiko toki anto e bala ke mi wak e kos ta kua ku mi hasi. Kua ta bende mas? Anto aparentemente ora mi usaba e pistol ei, ora mi usaba e mucha mitar sunu ku mi ta dal mi man na su atras ei, ora mi ta mi kanti pool ku mi beter ku mi ganja, aparentemente e koi e ta atrae hende mas tantu. Ami mi ta mira dos rapper awor aki ku ya e ta e ex kasá di Kim Kardashian ei, anto e kasá di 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 Beyonce, nan tambe ta bisa ta gainan ku bisa pober. Nan ta tin nan periodo malu, anto awor nan a pesa Jay-Z segun mi, e otro mi ta olbida su nomber awor. Dus, wak, atrobe tin tin rapper ku a bira pastor, tin rapper ku a bisa oye mi ta rap den misa. E problema no ta e e genero di rap, e problema ta ku den mi kabes ora mi bisa mata kende, bati kende, sute kende, aparentemente nos ta gust'é. Bo sa ku ta tin un kantika no, e ta bisa mi kesa para pa para pa para den karnaval para pa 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 para pa ora bai wak ta un kantika di Brazil ku nan bisa tende asina ki bala ta zona anto nos ta kant'é awor mi ta pone franses pero si mi ta sesa slash ta tin un piesa no ta bisa vule ku vule vu keshe aseksual e ta bisa bo ke bo hasi sèks awe nochi ke mi wak nos Ki nos ta hasi? Nos ta kante kon ai tin ora sin sa ke ke men pasobra nos no konosé e e e e e e tono o e añanan den añanan setenta ku hende ta ta lei di mamalada mi ke ku e ta ta yama si bo ta laga un kantika bira promesa ey bo ta welen pa bo hasi sèks awe nochi ya kaba ta tin un distorshon ku nos ta mira. Tin un kantika no ku ta bisa bo last night mi sa ku ta di Voice of the Hood when I was making love to you I saw the the dot that wak kòrda bo bo ta papiando di hasi amor awor nos ta kant'é na ingles pero si na mi traduccion ayer anochi ora mi ta riba kama ku bo ta kuenta bulgar asi anto e kosnan ei a babi dus e rapper ta kere di rapper Ku ora mi ta bisa kiko e koki mester ta. E papia menti palabra malu, e kita menti blusa, e e e e yama hende muhernan. Pero aparentemente nan ta Tesey ta bende. Tesey ta bende. Anto ya kipo tin ya ta e e hombernan mester hasi gestonan seksual, tin ora nan mester mustra ku nan nan órgano dje grandi. Anto e manera ku nan ta riba ta pone paso e koe por ke ta para stijf asina pero nan ta hasié. Anto e mucha muhernan ta bin Hopi sexy bisti. Dus, wak, atrobe mi ta bisa, bo mester hopi cauteloso paso si bo generalisa, nan ta rabia cu bo. Pero e tipo di cosnan ai, si bo no canalisa nan p'e hopi mira cu ta expresion di hende, pero cu mi no mester tuma e expresion over, mi ta cue awa. Paso mi ke bisa cu opera ta miho, paso opera ta kaba di mata mes na mes porque no Romeo y Juliet di opera ta mata mes di no ke mi ba paso pa hende kere ku ta e kos di nos bo ta kòrta si mi mira por ehèmpel kon tumba di karnaval ku seú di karnaval bin ta bo ta usa e kos pa his'é pero bo por hay un loko aki poko dia ta bisa bo sa mi ta bin ku un seú ku ta bisa ta wot e ko ta wot no e problema mi amigu No ta e liña, e problema ta e hende ku ta bisa, si mi kanta Hernando bira grandi el a kasa el bira felis, no e ta kumpra e e disk ei. Hernan ta tin tres frei, dos a bringa ku otro, bam nan ta kumpr'é. Anto e plata tin ora asta bo yega ser e produktor, bis'é pasobra ta muchu sai. Wak e bon. Dus, wak nos ta envolví den un kos, ku religioso bisa kende ta Bijbel alternativa, ami ta kere ta edukashon. Wak, si bo no eduka, mi bisa siñansa, mi di edukashon. Si bo no ku edukashon, mi bisa dikon bo ta bai traha nan? Pasobra ta bon, bo a tende ke nan a bisa, no pero ritmo ta bon. Tende ke el a bisa. Pasobra ora bo tende ke el a bisa, e por bisa un kos ku ta ofendé abo sin bo esun bo mester sa. Mi ta bai mas leu ainda, bicho. Bo sa ku tin hopi radio ku ta toka piesanan na españó masha bulgar. Sí. Pero nos no sa kiko ke men. No. Pasobra nos no ta komprondé e lenguahe ei na spañó. No, no. Pero palabranan masha bulgar, anto mi ta bisa hendenan no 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 ta skrini kosnan aki promé. Paso, who cares? Bo sa ku e promedio hende ta tene ni letra no. Sí. Ta e e dap dap Sí, dap. sí, Wak, mi si amigo Winnie Paulo ka kanta kantika dam dam dim dam. El a el a dal hit. Despues tin un par di palabra den dje. Dus tin ora ta e ritmo ta trese. Enton e beat ei, e beat ei tin un kos awor, ma ami no mi no ta músiko, pa kila rato músika no rabia ku mi. Pero ma tin un kos den sikologia ta bisa bo kon mi ta trigger. Anto aparentemente e kosnan provokativo, e kosnan ei ta yama mas tantu. Bo sa, bo ta tèst, bo ta bo yunan, e mannan aki bo sa por kome kuantu ku esnan ke. Esaki pena la bida. Aparentemente esun ku nan prohibí bei, e ta trigger bo. Anto ta p'esei ora bo ta Ataká e tipo di kosnan aki, bo usa e palabra ataká pa ku el. Ora bo ta deal ku e tipo di kosnan aki, no kuminsá bisa no tin mag. Bisa abo loke ta den, abo loke pa bo ta bo yu muhé ta pará einan, anto e rapper ta bis'é sagudí. Abo loke pa bo kasá. Anto ora bo konfrontá e hende ku esei, e ta wòrdu ratu. Pero Hernan, e kos a bira dje kompliká, no? Pasobra nesesidat. Material a drenta den nos ku un mucha bisa bo ya si no ofresé mi sinku shen mi ta den bashi mi ta bai bo ta bai uno sega si no awor por ta e sinku shen ta muchu tiki pero si mi yu mester di algu Anto bo ta ripara ku e e hende ku ta dominá ta analisá nos tur. Anto e ta bisa bo por ta seka bicho ta sigu shen, por ta seka nan ta e e salú dje yu. Por ta seka un hende ta e kas. Dus, wak, ora bo ke bisa di e paso e hende komo ta bai dje leu ei pa bo ataka bullying? Bo no por ataka bullying si bo no sa loke ta biba den bo komunidat i ki ta indusí hende pa e esnan aki. Mi ta da bo ehèmpel, dos ruman na un skol, un a dal e otro, Hernan e otro bati su uno pa mata. Tur hende ta strañá. Nan bai hasi algun pregunta, rumannan ta hasi, kon nan ta bin skol? Kada un ta tin un mama, no kada un tin un mes mama, pero kada un tin otro tata. Un ta bin ku outo, e otro ta bin ku pia. Un ta bai wikènt serka tata, ora e yega ta bin ku su koi kome, e ta tata di no ta parti. E tin su koi nan, tata di no ta parti. Dus den e kas ei tin dos ruman ku pasó un tin un mala suèlte ku su tata un iresponsabel, E por disfruta di loke esun ta mira. Anto esaki a kunsumí kedalmente el a saka sla. Awor, promé hende ku mi ta buska ta e mama. So bo ta bisa e meneer, si bo yu ta bin ku koi un aki tantu e tin mas kompartí, e no por bin kuné. Si bo yu ta bin ku koi kome, e tin mas, no laga ei. Pasobra e mucha ki tambe yama hende. Anto, pa mi tin malu su tata, despues no ta sirbi. Pero abo tampoco ta si ta malcriá, bo ta malcriá. Paso, bo ta mas mes culpabel un hende ku ta malcriá un yu ta ke esun ku ta neglishá e yu. Dus wak, si si kos ei por sosodé den dos kaso, den un kaso, ki ta pasa ora nan ta mira kon nos ta grel, nos ta balia, anto e ta ku pida spam, e ta yolora su kurpa. Anto mi ta bai bis'é, abo por haña. Ta bon, mi ta bisa bo Ku esun bon ta mal. Sa awor het nan ta kunsumí, e ta kunsumí, e tin gana e kos ei, nan ta hasi un kos, e por krea un rabia, por ta asta inhustu, pero e por krea e rabia. Ke mi no mester siña ku si mi ta gosando, mi tin mester kompartí ku hernan, pero mi mester bisa hernan por ta ménos. Pasobra por ta ta nèt mi tin tambe no. Loke e komunidat mester kuminsá ripará ku nos ta kreando mònster, djibi a sido tro un bia un komedia, hende sa bira mònster, nos ta kreando mònster biniendo bai riba e nesesidat material. Anto e nesesidat material ei, ora mi ta na skol, mi ta mustra ku ta mihó ku bo. Pasobra ta duel ami, Hernan, m'a bringa pa uniform drenta skol. Ta tin hopi skol ku ta kontra. Ora nan a drenta pasobra e uniform ta hasi tur mucha pareu. Sí, sí, sí. Ke a pasa ora ei? Skolnan a disidí ku mi uniform mester ta mas special ku otro. Ke mi awor, un ta tuma, ke mi bo ta riba hende tin e tendensia di ke, pasobra mi yu ta bisti e e tela kensei. Anto e e e diferensha ku bo kier eliminá pa ripará ku nan hasié di otro forma. Pa mi tackle bullying, mi mester tackle bullying un análisis di mi komunidat, mi bisa ken ta esnan ku por yuda mi. Un artista popular e por yuda mi, un un hende popular e por yuda mi, un influencer e por yuda mi. Awor ke a bisa bo ke influencer ei tin gana di yuda bo? So ta dor di papia ku e bestia nei despues E ta gana sèn. El a gana sèn. Si. Anto kon Of mi e ta tin gana fama. Si, kon mi tin ki handle e ora no mi amigu nos por bisa atende bullying di bèrdat. Awor UNICEF a traha bukinan riba e kos. Un ta un ta avansa ke bo a les'é. Ke mi ta proba kabesnan di skol, direktivanan di skol, mi ta proba lidernan di e komunidat aki, wak ki UNICEF ta bisa, paso asta e material mi amigu bo pone por nada. Druk bo tin e druk. Anto Bicho, un un sugerencia pa nos, un prome piedra pa nos atende e kos aki paso e ta algo ku ta rekeri un atenshon urgente. Kiko ta bo rekomendashon? Ama ku si e tres ministernan ei mester bin huntu, anto hende ku sa lanta lanta un komishon ku sa te nashonal entre wòki pa otro aña. Inventarisá pa mi ki tin, anto ban ku un solushon. Por bin ku kosnan si, por bin un par di kampaña pisá. Stoy tenta. Yama tur medio di komunikashon, e tres ministernan ei. Bo ta pone prome prome minister ban kuminsá ku den tur bosan kaminda tur ashi bin ku algu di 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 mensahe. Bo ta wak tin ku nos ta tin ta basta ku vulgaridat. Sí, sí, Mi sí, ta wak sí, sí, sí. amigu ta tin un kos hubentut bunita kreashon. Ke mi wak ke mi ban kuminsá pone e tipo di kos ei. Bo ta bisa komersio tende den tur bosan programa propaganda nan. Kòrda bisa, ey, kòrda respetá otro. Dus, wak tin kos chikitu ku bo por hasi, anto si un hende ta dispuesto pa krea komunidat aki ta hasi, e no ta kost'é sèn. Den bo propaganda ora kaba, bin kumpra serka Grupo Enterprise shownan, kòrda respetá otro. Bin kumpra, dus wak, ku, este nan mi ta nan ta kos agudo, pero e komishon mester bisa tende, kua ta e pasonan, i ta tres ministernan mester por hasi. Ya, ya. Bon, mi ta spera ku e kombersashon aki lo generá hopi reflekshon riba kada un kada un di nos den nos diferente ròl di komunidat, komo tata, komo komo mentor, komo empresario. Laga nos hasi algu shonnan, pasobra e kos aki ta rekerí di nos atenshon urgente i no ta solamente tarea di gobièrnu, ta tarea di nos tur. Juist. Meskos ku awe nos a trese padilanti diferente ehèmpel, diferente posibilidatnan ku tin, laga nos kada un na kas semper trese un mensahe serka nos yunan pa evitá e bullying. I no solamente pa evitá e bullying, pero pa pa Wak, jammer ku tempu a kaba, pero mi kier a elaborá un tiki riba e parti ku Bicho a menshoná di di e partimento, no? Pasobra si ta forma parti e kompartí ku Sí, otro, kompartí. ta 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 estimulá e e e ser humano i kòrda ku ta un e ta un lei di bida, bo ta duna bo ta haña bèk. Anto tur eseinan ta kosnan ku nos mester estimulá nos muchanan. Amigo Luciana, un danki special. Mi ta aprecia bo tempo. Mi sa cu bo ta hopi druk, pero semper bo ta haña un espacio pa nos. Mi ta contento cu bo ta aki. Pa bo semper anto, bo spera cu nos a yuda desaroya e pueblo un tiki mas tanto. Correcto. Nos kisas no tin e solucion, pero e motivacion pa nos tur hunto haña e solucion. Un placer y feliz anochi.